sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, kilos protesta kang grupong Coast-oriented ginibo sa siyudad kang Naga sa kaldawan kang sona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Police Community Relations Month culminating activity ginibo kang Naga City Police Office sa mga plaza sa siyudad kang Naga. Suspect na mayong trabaho, arestado sa pagpabakal subutin illegal na droga sa Naga. Pagsumpa ka mga bagong city youth officials kang Naga, ginibo kasubagong aga. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Ikaduwang sona ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. liwat na sinabayaning kilos protesta digdi sa siyudad ng Naga. Aramon taman ang kompletong detalhes kayan sa report ni Melvin Machado. Kasabay kang pagbulos kang uran huli kang maraw na kamugtakan kang panon sa siyudad kang Naga. Sarong kilos protesta man ang ginibog kang grupong Coast-oriented sa ikaduwang sona ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa Kalaban kang Panganiban Drive nagpo ng pagmarcha kang grupong Coast-oriented na pasipara sa ng pagbulos kan uran. Bit-bit ninda ang mga placards na may mga nakasurat kang saydang agrangay sa gobyerno. Pun sa isyu kang reforma sa daga, pasweldo, militarisasyon as inibapa na haros mayong pinagkaiba sa mga agragay ninda sa kada bes na igwa nin kilos protesta. Natapos ang pagmarcha sa Plaza Quezon, asin di naman gigibuhon ang sedang programa. Susuki Gina Grampa kan bayan mo na Bicol, Regional Chairperson, nakasentro ang tema kan sedang kilos protesta sa pangsweldo, militarisasyon. Opo, ngunyan pong ikaduwang sonang sa tuyang pangapudan, pagkain at sahod, hindi pasyal at militarisasyon. Kumbaga tinutungkusan ta po ang kaugnay sa pagkakaan dahil aram taman po baga alang kawon na maray ang inflation digdi sa tuyang nasyon, lalong-lalo na po digdi sa Bicol. Ano po? Tapos syempre sahod, nangangapunan pa din kita para sa dagdag na sahod dahil aram taman, dahil nga sa ilang kawon na inflation, ng 350 at 365 na minimum wage ay dahil siya sapat sa halangkaw na presyo kang mga barakalon. Bakong pasyar as in militarisasyon dahil aram taman mahilig ang administrasyong ini sa pagbisita sa mga iba't ibang nasyon. As in syempre po itong usapin kang militarisasyon. Sa Bicol, nagpapadagos itong matinding red tagging, matinding gibong-gibong mga kaso sa mga aktivista ng mga parehas ni. Tapos syempre itong mga may mga kaso na po kasi kaya insidente ning anti-terror law na mga kinasuhan. 12 na ang kaso ming na itala, as in gabos man po yan na dismiss. So ibig sabihin, ini pong kasong ini ay para gipiton ang mga aktivista, ang mga namumuot sa demokrasya. Lalong-lalo na po ang mga aktivista na kumbaga ipinaglalaban man lang itong mga cause, as in kumbaga kahagadan kang sa tuyang mga namamanwaan. Sa lado kang Naga City Police Office, siniguro man kaini ang sedang kahandaan na magresponde kung kinakaipuhan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, culminating activity kang Naga City Police Office para sa Police Community Relations Month ginibo sa plaza. Uya man lang sa kuyang report. Okupado kang Naga City Police Office ang mga mayor na nasa plaza kan siyudad ng Naga para sa inang culminating activity sa pagselebrar kan Police Community Relations Month. Sa Plaza 15 Martires, nakapwesto ang City Mobile Force Company, may pa-videoke asin libreng pagoto. Alagad sa Plaza Rizal ang pinakasentro kan programa kung sain yaon ang taga 91st Civil Military Operation kan Philippine Army, Bureau of Fire, BGMP, representante kan lokal na gobyerno kan siyudad ng Naga asin mga miyembros kan manlain-lain na organisasyon sa syudad na makakaresibe ng kadikit subuot na ayuda hali sa PNP. Para kay Police Lieutenant Dario Sola, ang kadikit na ayudang sa indang maitatao ang pangsumpay na sa pangangaepokan sa tuyang mga kababayan na inimbitaran sa aktibidad. Ang iba dyan, baka namumroblema doon sa kakainin nila sa pang-araw-araw. So nakita namin kahit papano, yung ngayong araw na to, dugtungan namin yung problema nilang yun na kahit papano nakapagbigay na kaming dugtong doon sa problema nilang kung may makakain pa sila ba ngayong tanghali o kaninang umaga. So alam namin hindi sapat, pero kung i-check naman natin sa aming mga ginagawa pang activity, hindi lang ito dahil ngayon ay Community Relation Month, ay dito lang kami tatapos. So patuloy naman to. Nataon nga lang,
na yung mga partner agencies namin sa community ay nakiisa din, nagbigay din sila ng kanilang mga maibibigay na kumbaga contribution sa community. Daima naging ulang ang pag-uuran para sa ipadagos ang nasabing aktibidad. Ang PNP yaon sa plaza, ang mga nagkikilos protesta nasa Plaza Quezon, kahampang ninda. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Padagos sa mga bareta. Kung igwang gustong madangog si Naga City Mayor Nelson Legacion sa ikaduwang State of the Nation address ni President Ferdinand Marcos Jr., iniiyo ang direksyon kan presenteng administrasyon ni Presidente Marcos. Makalihis ang sarong taon niya sa Palasyo Malacañang. Si Presidente Marcos ang nagbisita naman sa Naga durante kan panginotan kaini ang groundbreaking kang libreng paharong kan gobyerno nasyonal. Matapos ang sarong taon na siya magserbi bilang presidente, asin yaon na bakitasain kung ang pinag-uulayan itong pinakadireksyon and necessarily si kamautan na mapaurog ang pagbuhay kan kada Pilipino. Sa iba pang bareta, mga bagong city youth officials kanaga pinasumpa kasubagong aga ni Naga City Mayor Nelson Legacion. Ang detalye sa report ni Kyla Casulia. Having been appointed to the position as, kindly state your position. Matapos ang maposesong pagpili ni matukaw na city youth officials, pinabisto na subago ang top 48 na masirbi sa lambang kahuvenan kan Naga City ngunya na taon. Pinangaranan na ang mga department head, city youth councilors, city youth vice mayor asin city youth mayor. Pinanginotan man ni Mayor Nelson Legacion ang oath-taking ceremony kan mga bagong youth officials. Sigun sa iya, matitibay asin nahihiling niya na ang magayon na puturo kan Naga ninhuli sa mga jóvenes na nagsiserbi sa syudad. Igwa pong pagmati an sa indong lingkod na ang Naga mapapasiling sa mas marhay na liderato. Asin ang sarong indikasyon po kayan, iyo po ang satuyang mga new city youth officials ngunyan. Para sa sakuya, iyao na po sa inda si mga pigahanap tang kalidad kan leader na kinakaipuhan sa mga panahon na ini. And sana, dahil po ako mapasala, sana mahiling ta sa gibo, mahiling ta sa mga programa asin aktibidad. Susug ki City Councilor Kylie Tripolca, masabak tulos sa mga programa ang mga matukaw na city youth officials, arog kan mga aktibidades sa paabuton na Youth Month. Ngunin po, maabot ang Youth Month, August, sa bulan ng August, so masasabak po tulos ang sa tuyang mga city youth officials sa pag-ibo ng mga programa para sa kahubenan. Siguro sa pag-abot po sa agriculture, sa business, sa education, kung ano po sa indang mga programa, maruluwas na po yun ngunin na Agosto. Para ki City Youth Mayor Ellen Nicole Vergara, tatauan niya manin pansin ang pagtaunin solusyon sa mga problema na inaatubang kan mga kahuvenan sa syudad kan Naga. Para po sa plano ko, plano mi bilang CYO ngayong 2023, naghihinuha po kami na tutukadon mi gabos na mga issues tang Naganya, especially the youth, and magkakasararo po kami sa pag-ibo ng solusyon sa mga problemang nahiling mi po. Dakulang oportunidad man ini ki Arnold Francis Ridota bilang estudyante, ninhuli ta dakulang tabang ang Housing and Settlement Development Office sa trabaho na gusto niyang laugan. Actually, as a student po, malaking opportunity po tong city youth official, lalo na kung nag-aspire ako maging civil engineer. And napaka-big deal po talaga ng city youth official. And align po yung nakuha ko pong position para dun sa course ko po talaga or sa trabaho po talagang apply. Para sa GNN TV 48 Naga, Kyla Casulia, Newsbreak. Mientras tanto,
Simple alaga doon ang mensahe ni Mayor Nelson Legacion sa mga politikong makikisawsaw subuot sa eleksyon kan Sangguniang Kabataan. May follow-up report si Melvin Machado. Habo ko po na ang Sangguniang Kabataan election papakiaraman kan kung si isay na politiko o political party. Ang mauta maging independent ang Sangguniang Kabataan. Ini ang malaman na mensahe ni Naga City Mayor Nelson Legacion antes siya magtaon ni mensahe sa mga members kang city youth officials na sa iyang pinagpasumpa kasubagong aga. Naglalaom pa ang alkalde na maging independent ang Sangguniang Kabataan asin makakapagdesisyon sa saidang sa diri o sa giya kan lokal na gobyerno kang Naga kung kinakaipuhan. Kung igwasubot ni makikisawsaw, dai na mauutob ang obheto kung taano ta nagkaigwan ng reforma sa Sangguniang Kabataan. Nadai pangani nagpupuon, madidigtaan na. And igwanang makikisawsaw, dai po mauutob ang obheto kung taano ta nagkaigwan ng reforma sa satuya pong Sangguniang Kabataan. Andaman subot si Mayor Legacion na makiaram para sa masunod ang boses kan mga hobenes. So sana magtadom ining sinasabi ko asin pakiulay na dai kamo magtugot na pakiaraman kamo kan kun si isay na politiko. Pag nangyari yan, mapipiritan po akong makiaram to ensure na ang boses kan mga hobenes iyo ang masunod. Bako si kagustuhan kan kon si isay na politiko, si isay man po yan. Mayo man pinangaranan ng alkalde sa saing mensahe tungkol sa SK kung si isay ang politiko o grupo na gusto makisawsaw sa eleksyon kang Sangguniang Kabataan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, lalaking mayong trabaho arestado sa pagpabakal subuot ng illegal na droga sa Barangay Concepcion Pequeña, Syudad ng Naga. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwalta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa Syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City, and enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel?
Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, inako ni Naga City Mayor Nelson Legacion na mas magayon sa pagmati na dagos ng hinali kan Palasyo Malacañang ang state of public health emergency dapit sa COVID-19 na nagmamando nin mga restrictions. Huli kaini, mas makakabuelo na subuot ang lokal na gobyerno sa mga aktibidad urog na ngunyan na papaabuto na Peña Francia Fiesta. So mas makakabuelo na po kita sa mga events, sa mga activities na gigibuhon na may kinaaraman ngunyan na papaabuto na Peña Francia Fiesta. Sa iba pang issue, tama si timing kan lokal na gobyerno kan syudad ning Naga sa pagsugo nin paglinig sa mga creek na pano nin basura na iyo ang nagkakausa nin biglaan na pag-apaw kan tubig pasiring sa mga hababang lugar na perming binabha. Sinabi ni Mayor Nelson Legacion na mahihiling ang epekto kan ginibong paglinig sa nagkapirang creek sa syudad urog na ngunya na igwang pag-ura na darakang raot nin panahon. Sana po, sana. Lalo't inaasahan na magiging mauran ining masurunod na aldaw dahil po sa bagyo. Although dahil man po matama sa Satuya, dahil man malandfall, sana dahil talaga, pero it appears na magiging mauran. Tama sa timing, sir, hindi klaro. Ayo po, tama sa timing. Sa police report, sarong plastic sachet nin subuot shabu ang nabakal sa kantidad 500 pesos, asin duwang sachet panin pinagtutubod ang iligal na droga ang nakumpiskar asin na-recover sa suspect na si Glenn Camai Romero sa ginibong anti-drug bypass operation sa Zone 4A, Efondo Street, Barangay Concepcion, Pequeña, Syudad ni Naga. Kanakalihis na Sabado, ang iligal na drogang nakumpiskar ang nagkakantidad 5,440 pesos asin nagtitimbang 0.8 grams. Sa iba pang bareta, dekalidad na edukasyon pinag-uorgulyo kan College of Health and Sciences kang Naga College Foundation. Ang kumpletong detalos report ni Junior Correspondent Karen K. Iscaro. Dakul patunay na ang College of Health and Sciences
kang Naga College Foundation nagtataong di kalidad na edukasyon. Ngunya na Hulyo, ongoing pa ang sa indang enrollment. Susog ki Dr. Stanley D., Dean kan College of Health Sciences, igwaan sa indang departamento ning manlain-lain na kurso. Our program offering, we have Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Medical Technology with 2-year program in phlebotomy, Bachelor of Science in Midwifery, Bachelor of Science in Biology, Caregiving NC2, and we have the Certified Nursing Assistant. Tighiras nyaman ang pira sa mga achievements na nakuakan sa indang departamento. July of 2021, we have one placer in the nurse licensure examination, 7th placer. Then it was followed in November 2021, another placer, which is 8th placer. Now, last May of 2023, out of 14 takers, 11 pass. Now, for medical technology, out of 15 takers, 11 pass. And for midwifery, out of 7 takers, 5 pass. And our CNA and the caregiving NC2, we have 100% passer. But right now, our CNA and caregiving NC2 graduates are now employed in different healthcare facilities in Bicol Region and in Metro Manila. Padagos ang pag-engganyo ni Dean Stanley manungod sa enrollment. We are inviting you to enroll at Naga College Foundation, College of Health Sciences, because we have the state-of-the-art facilities. 100% of our faculty are qualified with master's degree and with PhD. We ensure that the students are rotated in different special areas in the hospital to further develop their competencies. To name few, like our base hospital is Bicol Medical Center, our affiliating hospital like St. John Hospital, National Center for Mental Health, and the Asian Hospital Medical Center. For our medical technology, we rotate our student at Hospital ng Maynila and Don Jose Rodriguez Memorial Foundation Incorporated and Sanitarium and Bicol Medical Center. Join us as we leap into the future. Be a tiger now. Karen K. Iscaro, para sa GNN TV48 Naga, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, nakabandera na ang wind signal number 2 sa mga banwaan kan Karamoan, Presentasyon, Garchitorena, Lagunoy, San Jose, asin Sangay, Camarines Sur. Mantang ang ibang parte kan probinsya ang yaon sa signal number 1. Sa abiso kan PDRRMC Camarines Sur, inabisuhan kaini ang publiko asin mga disaster risk reduction and management offices na magibonin mga lakdang para maproteheran ang buhay asin propiedad. Pinapalipat man nin salbadong lugar ang mga nakaistar sa gilid kan salog asin bukid na peligroso sa pagbabaha asin landslide. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kang GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook fanpage GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangengenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dako sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.